Mee wou kënnt dann iwwerhaapt dat Image? Do kënnt esou tëscht den Zeile kënnt dat Image duerch, wat de Bauer u sech ëmmer hat, einfach om als Virurteel, d'Bauere kréien es ni genuch, Roby Mehlen. Wou kënnt dat Virurteel hier? Dat kënnt vum Hellige Subsidius. Dat ass, dat ass d'europäesch Agrarpolitik, zënter datt de Mansholt gesot huet, méi grouss Betriber an esou. Ass och nach parallel derzou d'Produktivitéit an der Landwirtschaft immens gewuess. An an enger Économie de marché ass et esou, wann d'Angebot méi grouss ass ewéi d'Nofro, an dat war elo iwwer laang Zäit de Fall, da falen d'Präisser. An dat, wat d'Carmen gesot huet, ass richtig, D'Betriber wäre mat deem, wat se fir d'Mëllech kritt hunn, muss ee sech emol virstellen, 30 Cent, komm mer leeë mol 30 Cent heihinner fir ee Liter Mëllech, wann ee weess, wat dat un Investissement kascht, wat dat un Aarbecht kascht, permanent, Un Opwand, dat ass, domadde ka kee Betrib méi iwwer d'Ronne kommen, dat ass ganz klar. Dat ass ausgeglach ginn, well se zu Bréissel sinn, et sëtze jo schlau Leit do, déi dat erausfonnt hunn. Dofir sënn Subventiounen, Primmen agefouert gi, Primmen op dësem an op deem an esou weider an esou fort. Déi lescht Chiffere vum Ministère weisen, datt dat dovunner, wou d'Baueren déi lescht Jar gelieft hunn, ausschliisslech vun de Subsidien, net vun deem, wat se fir hir Wuere kritt hunn, well dat ass just esou duergaangen, fir d'Fraisen ze bezuelen, an d'Subsidie waren am Fong geholl do, fir hir eege Liewenshaltung ze bestreiden. Dat ass eng ongesond Situatioun. Dofir ass et vill, vill besser, dat, wat sech elo weist, dat heescht, d'Wo huet gekippt, D'Offer ass elo net méi esou grouss wéi d'Demande, d'Demande ass méi grouss wéi dat, wat effektiv produzéiert gëtt, an dat dreift d'Präisser an d'Lut, dat ass normal.